Евангельскія падзеі сведчаць, пасля ўваскрашэння Хрыстос яшчэ сустракаўся з апосталамі і прапаведаў. А на 40-ы дзень паклікаў сваіх вучняў на Елеонскую гару, дзе дабраславіў іх і ўзняўся ў неба. Тады апосталы атрымалі абяцанне пра будучы другі прыход Хрыста. Паводле вучэння царквы, узнясенне на неба завяршыла зямное знаходжанне і служэнне Бога Сына. Сегодняшний праздник Вознесения Господня, он также возвышает душу каждого человека, чтобы он мог возвыситься над своими страстями, чтобы он мог победить грех и следовать за Христом. Поэтому каждый православный христианин, вспоминая о Вознесении Господнем, прежде всего должен думать о своем собственном вознесении, должен думать о своем собственном восхождении на небо и победой над своими личными грехами и над грехом, который царит в мире. С праздником! Таксама Хрыстос паабяцаў апосталам хуткае спасланне на зямлю Святога Духа. Гэтую падзею праваслаўная царква будзе адзначаць ужо хутка, на 50-ы дзень пасля Вялікдня, у дзень Святой Троіцы або Пяцідзесятніцы.